Berkata Ibrahim bin Adham, "Bisalasati asya." Lôn na bak lôn lhèe boh peukara. Kheun nyan. Ngon sabab lhèe boh peukara nyan, trok lôn bak tingkatan zuhud. Yang pertama, "Ra'aitul qabra muhisyan." Aku melihat akan kubur. Hal keadaan kubur itu yang mengerikan. Artinya, qati'an lil qulub, yang memutuskan ianya kubur bagi hati daripada kecintaannya hati. Lôn setiap lôn kalon kubu na rasa ngeuri bak kubu nyan. Peuyo jiwa lôn. Maksud ngeuri nan putra. Na rasa lam até lôn watèe lôn kalon kubu, di satu saat nanti kubu nyan akan dipeuputôh ikatan lôn deungon orang yang lôn cintai ataupun deungon sesuatu yang lôn cintai. Ka, na inong, maté, putôh ngon inong. Na lakoe, meuninggai, lakoe, putôh ngon lakoe. Na harta, meuninggai, putôh ngon harta. Na jabatan, meuninggai, putôh ngon jabatan. Pokoknya, setiap sesuatu ateueh nama ka tamong kubu, ata nyang tacintai lé geutanyoe dapat diputuskan oleh yang namanya keungerian kubu. Ataupun lé yang namanya maté. Ibrahim bin Adham geukalon kubu ngeuri. "Walaisa ma'i mu'nisun." Tidak adalah besertaku itu mu'nisun. Mu'nisun nyan istilah nyoe pelipur lara. Hana tukang jéh saja lôn, hana tukang peuteunang jiwa. Oh watèe kukalon kubu, ya ku, sedangkan tukang peuaman hana. Arti jih putra, "May yuskinu qalbi," orang yang menenangkan ia akan hatiku. Hana ureueng nyang peuteunang até lôn, supaya bèk yo lé. Soe nyang peuteunang? Nyang peuteunang tanyoe soe? Amalan. Ibrahim bin Adham bak pike-pike nyan nyang keuhai ngon sabab nyan zuhud ingat nyan. Watèe kalon kubu yo ku, ngon hana untuk ipeuteunang gobnyan. Yo ku. "Wa ra'aitu tariqan tawilan," dan aku melihat akan jalan yang cukup panjang. Oh watèe lôn kalon perjalanan cukup jiôh mantong, akhirat keudéh. Ka jiôh that. Artinya putra, masafatan ba'idatan, akan jarak tempuh yang jauh, fil akhirat, di akhirat. "Walaisa ma'i zad," dan tidak adalah besertaku itu bekal. Watèe kalon perjalanan mantong jiôh that, persiapan hana sép lah. Kheun gobnyan, bekal gohlom na. Artinya putra, "Yu'inuni ala tilkal masafah," yang dapat membantu ianya bekal akan daku di atas demikian jarak jauh perjalanan. Putra nyang ibantu tanyoe buet amalan nyang saleh inoe donya. Ha, tanyoe na tapike keunan. Pat ayat ku. Tapike nyan putéh ôk tadua. Sapeue hana teumé buet. Man meunyan nyan tapike lé, ék zuhud tu. Zuhud, meubulèe rhung watèe tadua. Hana teumé pike laén. Nyoe tapike kubu cukup ngeuri, soe peuteunang hana trok lam kubu, perjalanan cukup jiôh, bekal gohlom na. Ék teumé pike keu donya, meunyan nyan pike. Han, ék zuhud. Zuhud keudroe wai. Buka, ék roh tapike, tapi hana pangkai nyang peurtama ilèe ngon ibadah. Hana. Meusuboh tanyaga sigoe-goe. Pui teupeu zuhud na. Ha? Man daripada tan, ka jeuet lagèe nyoe aju, daripada hana udép. Ka jeuet lagèe nyoe aju, keu glah hana udép, ka jeuet. Ya. "Wa ra'aitul Jabbar," dan aku lihat akan Tuhan yang Maha Perkasa. Lôn kalon Allah, yang Allah Maha Perkasa. Maksud geukalon Allah nyoe putra, kon geungieng mata ulèe, inoe lam dunia kon. Geuteupeue Allah Taala nyoe Maha Perkasa. Artinya, alladzi yaqharul ibad. Allah alladzi yang menguasai ia di atas hamba. Ala kulli ma arad, di atas tiap sesuatu yang menghendaki ia. Allah Taala jeuet geupeugöt bak hamba kiban nyang galak Allah. Hana soe ék atô Allah Taala. Ya ka? Ya. Boh ka, meuseu ka jeuet geupeugöt kiban nyang galak Allah. Ék sah geutiek lam neuraka? Sah. Ék sah geutiek lam syeuruga? Sah. Beukal ka na sajan. Ha, ka pike ata nyan lom. Yang menghakimi ianya Allah. Allah Taala singoh uroe akhirat geupeuputuskan huköm bak geutanyoe. Nyang geusidang geutanyoe uroe akhirat. Walaisa li hujjatun, dan tidak adalah besertaku itu alasan. Sedangkan lôn singoh hana alasan. Malée nyan lagée yang dapat menolong ianya alasan di atas benar dakwaanku. Artinya, alasan yang dapat menolong ianya alasan di atas benar dakwaanku. Lôn teupeue Allah Taala nyoe Maha Kuasa. Allah Taala nyoe akan geuadili hamba-hamba singoh uroe akhirat. Sedangkan lôn, kheun Ibrahim bin Adham, singoh di saat meurumpok Allah, ngon Allah, hana alasan yang dapat ngon alasan tersebut lôn peuglah droe daripada pertanyaan-pertanyaan Allah Subhanahu wa Taala. Sampoe pike donya. Lhée boh peukara, ngon lhée boh peukara nyan Ibrahim bin Adham trok gobnyan bak tingkatan zuhud. Ka, balek daripada nyan. Balek daripada nyan. Kon zuhud jeuet maksiet. Watée takalon kubu, rilek mantong. Apalagi ureuëng kueh kubu. Idroeneuh hana yo ngon kubu, kamoe ka biasa ngon Mungkar wa Nakir nyoe. Sikati uroe nyoe lam kubu. Puasa nyan na nyang ureuëng kueh kubu hana puasa. Na nyan, kon hana. Na takalon. Man bék tatunyok, si pulan, si pulen, bék. Man lah hana geuseuôt meunoe sagai. Pakon idroeneuh hana puasa? Kamoe ka biasa, ka gét geuturi. Nyang peurtama Malik Maut ka gét that geuturi kamoe, setiap geujak tarék nyawöng ureuëng cit kamoe tugaih kueh kubu. Nyang keudua Mungkar wa Nakir ngon kamoe cit ka jinak that. Ka lagée syara ayah ngon nyan. Nyan sang-sang kamoe na. Nyan ka. Takalon kubu hana yo lé, kreueh até. Nyang keudua peurjalanan cukôp jiôh. Tapi tanyoe hana tapike pih ka hana beukal, nang hana nyan keu urusan uroe nyoe. Singoh-singoh tapike. Nyang keulhée, tateupeue Allah Taala nyang Maha Kuasa. Tateupeue Allah Taala nyang akan geuadili geutanyoe uroe kiamat singoh. Nyang han tatem putra, mita dalil, mita alasan untuk ék tapeuglah droe singoh di hadapan pengadilan Allah. Pajan teumé zuhud mah. Teumé zuhud.